Kadaka saun, kadaka viht ja mis ma unustasin ütlemata, mis kõige põhiline ja kõige tähtsam on kuumad naised. Esimene. Üks puud ja kaks puud. Neid millegi pärast nii loed. Signe posiiri. 16, aga see on 32, ma pakun meilne. 32. Mul on jalad täitsa puhtad, see vesi on mustem kui mu jalad. Ei, ja vesi jalad ette. Ei, ma alles nurga taga pesin. Nurga taga eelmises saunas. Minna? Eelmine oli soojama. Soojem. Sellepärast ma ütlesin sulle, et kõik peame kirjutama täna. Ema, mul on kõik läkkas. Vaata kõiki kolme kanali korraga. Intervjuud võtti kanda. Aprillis. Ja sina ütlesid, et 30 piletit on meil järgi. Tahate mõelda, ma ära. See on nii tavaline. See on karastav. See ei ole nii lihtne. Seda sooja võib kuskile panna. Ma ütlen, erilist vahet ei ole. Ja tõmas
Ma nägin sõpred otsesi, kui inglis laeva purje, sa kandvad särki mütsesi, kandrub kõrgud, ei põrgud.